Kagawan nila ako sa tanan. Ano man ang ihambal nila sa akon, batunon ko. Kung ano man ang madangatan sa relasyon natin nga duha, ari ako nga pangapinan ka. Palangga ko ikaw. Tungod para sa akon, pinasay ka. Espesyal ka sa kabuhi ko. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, I will be here. Mahimo ang ilan na sudlan nga relasyon, katulad man sa inyo nangin relasyon subong. Relasyon, isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan, dili sa aton pala tuntunan. This is My Life. Produksyon sang Aksyon Radyo. I will be here. Hila na tubo, basit na hina. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
nyo ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa Coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. Kagkaron, sa kasugpon sa ngaton matahong kag magkatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. This is me. This is me. This is my life. And I don't. May kabataan ka, Aida? May ara, ma'am. O galing, kwan. Tungod sa kapigaduhon, ginpa-adoptar ko. Ano? Kinpa-adoptar mo kabataan mo? Ay, nga. Sa di ng bana mo? Kwan, ma'am, wala siyang permanente nga trabaho eh. Ina ang rason kun nga ginpa-adoptar namo na nga mong 3 kakabataan. Hindi namon sila masaguran eh. Kag mahatagan sang maayo nga buwas damlag. What? 3 gid ang kinpa-adoptar mo? Oo, ma'am. Oo, ma'am Ivy. Oo, ti. Nakita mo pa sila? May connection ka pa sa ila? Wala na, ma'am. Oh, Wala ko na nakita ang mga kabataan ko nga ginpa-adoptar ko. Wala na ako makahibalo kung sa diin na sila supong. ha? Oo, Ma'am Ivy. Wala na ako makahibalo kung sa diin ang mga kabataan ko. Kung sa diin na sila gindala sa mga nag-adoptar sa ila. Aida? Mayo kayo nakaobra na siya. Kasarang siya mag-obra sa tao. Kasaraman ko no siya Muna ka malas ang kamot siya, maobra sa sulod sa balay. Basi pila palang kadlaw, mauntat na siya obra. Hindi man siguro Siya gani ang nagpamilit sa akon nga ukdan ko to sa ama ko sang una. Iti, kinanglan niya ko nung ubra. Kabay, pa nga hindi ka tumahoyan, saging patigayunan mo sa iya. Ikaw, Bre, dudoy ka negatibo, gidyabla sa imo. Utod mo, ikaw pa yung madagdag. Ay, tika tuwag man. Kilala ko na siya ng Aida. Ay, di ang tao, wala mo sa pagbago, yahaw. May harap man, guro. Ikaw kanin sa una. Hindi ko katilaw sa bilitaan mo, pero subong na kaya nagbago ka na. Gatag ka na sa akon. O, te? Tika, permi mo ko ginaparakan sa baba mo. Ay, gali. Kung hindi kuya gali gahod, ini mo kuya pag-integraran sa sweldo mo. Ate, mabaisay na lang ta? Hindi na ta magkaon? Aw, Abi ko kung mabaisay na lang tanga dua. Ito ano pang ginaulat mo? Sukad na to.
Hindi ka makaupod sa akon sa party nga atinan ko? Sorry, gida. Kuan may party man ako nga tinan eh. Ay, Next time na lang, okay? sige na lang gani. Hindi na pala magkusmod. Nagkakaguba ang beauty mo. Amay pa siguro mamahaw kita sa kantina eh. Sige na, akong taya. Maayo ko gid magpapugnaw sa ulo ko. Kilala ta kaya. Dahil na, mapakantin kita. Sige. Ay, Diyos ko. Sa bilog ko nga kabuhi. Subong ko lang naagyan ng obra nga mo sini. Ay, kabudlay gali. Pero wala ako sa mahimo. Kinahanglan nga may obra ako, agad nga makabakal ako sa bulong ko. Sang pamangkuton ako kainan ni Ma'am Ivy na tungod sa mga kabataan ko. Nagbutig ako. Kung makahibalo siya nga, ginabaligya ako nga akong kabataan. Siguro pahalinon niya ako, tiri. Sa diin na palang mga kabataan ko. Siguro, dalag ko na sila. Kung wala ko sila pang baligya, siguro may kabataan ako nga nagabulig sa akon sa kondisyon ko subong. Kung tani, may nagatipan sa akon subong. Kadako sa sala ko sa mga kabataan ko. Pero wala ako sa mahimo. Tungod sa kapigaduhon ko nga anahimo ko ini sa ila. Patawaran ninyo ako, mga anak. Patawaran ninyo ako. Aida? Aida! Si Ma'am Ivy, ginatawag niya ako. Aida! Malapit diri. Ma'am, ari ako sa dining. Malapit anay diri. Dali Ara na, ma'am. Ma'am Ivy? Hoy! Ano ba ang kinihimo mo diri sa bedsheets ko, ha? Ha? Kwan... gintiod ko, ma'am. Ay, kamango gali sa imo, no? Hindi amo sina ang magbutang sang bedsheet. Kagang comforter, ano ini? Ma'am? Ay, Diyos ko, Aida! Wala ka gali sa namangaan sa mga ulubrahon sa balay? Ma'am, liwaton ko lang. Ay, but! Nagaka-stress ako sa imo. Hala, liwatay na. Hindi amo sina ang pagplastar sang bedsheet, ha? Kag comforter, ha? Tulo ka. Amo sini, ho? Tulo ka. Tulo. Oo, ma'am. May adlaw, Milda. Ay, uy, mong karding? Ara si Aida? Ha? Ay, sulod anay no. Hindi na ako magsulod. Kung ara si Aida, liog ko bihambal sa iya nga ari ko. May istorya lang ko sa iya. Ay, sus, nung wala di ba si Nang Aida? Ha? Wala na di si Aida? Abi ko, diri siya nag-istar. Ay, oo, dili siya ganing kay-estal. Pero, nag-ubra siya nung. Ha? Nag-ubra na si Aida? Anong ubra niya? Aminda? Nagsulod siya bilang isa kasulugoon sa sulod sang balay nung. Nagpamaid si Nang Aida. Ano? Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin agadapya na ikaw na
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan at mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Funny how a lonely day can make a person sing, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me, and my life
Nagsulod siya nga sulugoon sa amo sa una ni Minda. Haba, himala nga nag-ubra siya. Maid pa. Katuan ko siya. May kay ginhatag man ni Minda nga adres ang ginobra niya. Uluin tuon ko lang siya. Agun nga bisan paano, may dalaganan kuya kung wala-wala na gid ko. Nano na gid siya nga hindi siya mag-uli sa akon. Bana man niya ako. Ha, mainarte lang ko agun nga maluoy sa sakon. Si Aida pa. Kabalo ko kung anong partis ng lawas siya nga nagabigay siya dayon sa akon. Pinakigan mong bagong nga timbang. Tanga Kundi akigan? No. Uy, kung magamo kasi na, hindi naman na magduga di, pro. Andi? Pila na ba katimbang naghalin diri tungkol sa batasan mo? Marahipos, Kung gusto mo nga magduga ang mga timbang mo diri sa balay, tratara sila ng pamilya mo o kung tawo. Ano? Kido sapat ang tratar mo sila. Abi, maguha ba lang batasan mo? Okay na catering, miss. Good, Dada. Ang mga mascot, okay na? Okay na. Ay, gusto ko nga mag-enjoy kid si Angel. Ma-enjoy gid siya, miss. Unique ang welcome party nga ini, pang kids. Gusto ka, Dara. Gusto ko nga mag-enjoy ang ako nanak. Hindi pang adult ang party ngayon. Miss, matingala gid sining mga bisita mo. Of course. Matingala gid sila. It's time nga ipakilala ko ng akong anak sa mga kilala ko. Hindi ako gusto nga itago silang pagkatao ni Angel. Kag wala ko ginakahuyain ha. Nga nakaangkon ako sang anak nga special. So proud nga ako ang nangin iloy ni Angel. Miss Yolanda? So, ready na, Boss Dara? Ready na, Miss Yolanda. Miss, bagyan padala si nanay sa imo. Salamat, Kid Mimi. O tiano, maatin ang pamilya mo? Oo, miss. Nahuya tani sila nga mag-attend Oo, kagang mahuya sila. Ginhambalan ko gani sila nga ikaw ang nag-invite sa ila. Katultol sila diri? Mataksi lang sila, miss. Maayo. Sige na, katuin ang alaga mo. Sa diin si Angel, miss? Ato sa iya kwarto. Kaya napampilit ko nga magwa siya. Hindi siya. Ikaw ang ginapangita. At ikaduan ko siya, miss, o gali. Wala pa siya nakatext ng media, ha? Ikaw naman patumar, Mimi. Oo, miss. Kaduan ko si Angel. Go ahead, Mimi. Nagdugay si Mimi sa amon bilang nanay ni Angel. Close la kayo ni Angel. Sobra pa ka-close sa amon sa mga anak. Si Mimi ang iya ginapangita. Kag nakita ko man, nga palangga gid siya ni Angel. Nalipay ako. Tungod maayo nga nani si Mimi. Wala niya ginaakigan si Angel. Maayo siya magtatap sa akong anak. Dumanghod yung pagkabig niya kay Angel. Masaligan ko gid si Mimi nga hindi gid niya pagpabayaan si Angel. Tungod nakita ko ina sa iya kung paano niya tatapon si Angel. Kampante ako nga wala niya ginasakit ang akong anak. Balay sa ngabir. Ano ayan ang reaksyon na Aida kung makita niya ko, manukto ko bisagit. Ay, Anibal. Ay, idugan ni sila. Ginatagol ako. Bo. Wala pa sang may nagwahaw. Tuluhan ko walang pagpanukto.
Ano naman? Daw may nagatuktok sa gate. May tao guro ay. Ginatagol sang ido. Sino naman? Kami lang adaan din ng luling. Kagato pa siya sa likod. Nagapanglaba. Ay, ako na lang gani ang matanaw kung sino na. May baser gilang da sa gwa. Tuktok ko niya gid ang gate. Kalpoon ko tabla kung sino na. Hipos, dogi ha! Kagahod! Hipos! Ara ang gate. Hindi nakitao ng tao sagwa kay kataas ang gate. Ari na ako sa tubang sanggit ng kamay. Pamangkuton ko ani ang diskwabrihan. Sino na? Ano tani? Mayong aga. Ano da si Aida? Liubuambal nga banay nato na. Si Kading. Si Kading? Ari siya. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Mga abyan, sundan ninyo sa pagmamati ang kasugpon sa aton matahong kag makatalan to kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. Ginsulat ni Annalie Mirabel. Produksyon sang Aksyon Radyo. My life. Till I look around and see this great big world is part of me and my Aksyon radyo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.